Hakera turabita gusoma ase gitabu yokoiranirira 2023 ogosoma kwaye orocherere rwa 13 ekere kebungo kegoteba ng'am kumora igwere amachiko omonene Nyasaye ino ayongo bali tukoria rero na mube abigenwa asoko yakora nabakore mobe abo mutwe gosetari abekebinja nabakore mugendere gukina gose timo kogendera okeigwa gochense kine gitabu yokoiranirira 2023 ogosoma kwaye 13 kerongo irorera komora igwera amachiko omonene Nyasaye ino oyongo bali tukoria rero na mobe abegenwa ase okoyakora nimbakore mobe abo mutwe osetari abekemincha nabakore mugendera gukina goseti moko gendera gokeigwa gochense ekebuge gegotosegeta ng'aki torabeto kubwatia amachiko iyo monene Nyasaye nabo igoko yaigwera na gokora buna agoteba Nyasaye nabakagotukinya korose kerenge kemo ochia ase ekende nabe kagotutangania gochigoro na ende tagotutiga magega okona kugosegeta kweri tukoria rero bwakire bya jamu bwakire bya Frida.